Mastor Muhibullah sáb rahmatulláhi alaihire Allah logiyé goi, íba cóhidor mortoba hásil goijjé. Íba mori giyé buli añárattú ki fissá zaga foribó, náki koumore bori tula foribó? Hé? Bari zai foribó náki fissá zaiba de? Bái o dustó, asóror baade ói giyé goi, moórottú aái giyé goi, koum ar na ettefak óibar nái, koum ar ektelaf goríbar nái. Onora bekkúne zubattú fúni felaiyó, añí ahéri onorare hotá rikuwes gorír, onora bekkún one voice, sawtun wahed, ek awaz óiyere koumor ham bori goríbolla, dhufi zargói de koumore hañsa lotta dibolla, mori zargói de koumore jan basaibólla, onora misu musu bekkún toiyar asón, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك ميت وإنهم ميتون، ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذكروا محاسن موتاكم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Baze no mate. Sombar ibá beci boro din. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniyait aiccé de sombare, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniyaittú giyé de sombare. Giyé de ki bare de? Ze sombare nobi duniyaittú zaibo goi, din fozoror nomazor maze Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu e nomaz forar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar rumor maze neçat asé. Etor maze amma jan Aisha Siddikare Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoó de, "Aisha, tor góror duaror pordagan ekká tuli fela sai, lo fela." Aisha porda lo felaiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallam añçibolla bol nái. Amburi amburi duarot zaiyóre sáhaba keram ókkole mosjidor maze nomaz forer de nai gori dom dóri sai táke. Sáhaba keram ókkole Rosul nomaz foraito zar buli tháriyoré fissá zaito sar. Rosul alaihissalam e toromma hoó de, tuáñra za za. Rosul alaihissalam hoó de, tuáñra zar nomaz te foro. Añí nomaz foraito aiccí de noó, añár ummotore añí ahéri sá saito aiccí de. Yá, onora yar age zedún mastor ókkol, president sáb ókkol, ulamaye keram ókkole boyan goijjé, bekkún to onora fúinno de. Añárar mastor, mastor Muhibullah sáb rahmatullahi alaih, ibare kempottú neli zaibolla mocuwara donor foreyó, iba neli giyóre náki koumore sai tákiyo? Há? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e ze nizor ummotore ahéri sá sai loiye, añárar mastor Muhibullah sáb rahmatullahi alaih yó koumore Allare gosái diba, Allar cóhidor mortoba hásil gorí duniyaittú giyé goi. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyaittú zonor fore sáhaba keram ókkole din eri di félai náki bariyóre goijjé? Añár hotá mata foribó na 3 minit. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor entekalor fore sáhaba keram ókkole dórmor ham, dinor ham homai goijjé náki aró bari goijjé? Mastor Muhibullah sáb rahmatullahi alaihire Allah logiyé goi, íba cóhidor mortoba hásil goijjé. Íba mori giyé buli añárattú ki fissá zaga foribó náki koumore bori tula foribó? Hé? Bari zai foribó náki fissá zaiba de? Bái o dustó, asóror baade ói giyé goi, moórottú aái giyé goi, koum ar na ettefak óibar nái, koum ar ektelaf goríbar nái. Onora bekkúne zubattú fúni felaiyó, añí ahéri onorare hotá rikuwes gorír, onora bekkún one voice, sawtun wahed, ek awaz óiyore koumor ham bori goríbolla, dhufi zargói de koumore hañsa lotta dibolla, mori zargói de koumore jan basaibólla, onora misu musu bekkún toiyar asón, incállah. Allah añára bekkúnore koumor hamore muúmikká uzai goríbolla toufik ata formok. وقنا عذاب النار. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في أراكان. اللهم انصر المجاهدين في أراكان. اللهم انصرهم، اللهم ارزقهم، اللهم افتح لهم، اللهم اغفر لهم، اللهم لا تردنا خائبين. Ya Allah pak, ya Rabbal Alamin, ya Ahkamul Hakimin. Korib korib zuhuror nomazor thaimor maze Allah, añára hodún onor dorbarot hát tuli dua gorir. Allah, tui añárar beggúnor zibonor gunáre maf gorí de Allah. Allah, añárar dada dadi, nana nani, ma baf, hóorori, ustad cagiri, zedukkún duniyattú furai giyé, beggúnor kobor azabre maf gorí de Allah. Tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de Allah. Kafer mucrikore hedayot de Allah. Bangladece, Fijite, Bangladece, Brazil foijjonto sara duniyar kuna kuna zedún Rohingya ókkol asé, beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Allah, Arkanor Rohingya ókkolore ettefak óibolla toufik de Allah. Ettefak gorí nizor hók loi decót zaibolla toufik de Allah. Allah, añárare Arkanor girós banai de Allah. Kemfor zindigi ar hotodin añára Allah, Arkanor zomine añárare sai sai dhak mari. Allah, añára beggúnore Arkanor girós banai de Allah. Rabbul Alamin, hás gorí Bangladecor sorkar, ulama, Allah, student, college, teacher, maiya morot zedún asé, beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Bangladecore cúnar Bangla banai de Allah. Allah, aijja zedin Allah añára falon gorí bóle añárar mastor Muhibullah sáb rahmatullahi alaihi. Rabbul Alamin, añárar mastor Muhibullah sábor cahadotore cahadote hakiki, cóhide hakikir tobka hásil goríbolla toufik de Allah. Allah, ibar koborore rawzatun min riyadil jannah banai de Allah. Allah, ibar mori giyé abbajanor kobor azabre maf gorí de Allah. Hayat asé de mar mata solse hayat daraz gorí de Allah. Allah, ibar fuain, ibar bibi, beggúnore sobore jamil ata forma Allah. Rabbul Alamin, ibar fuainore Allah, ettefake tare zibon añára toufik de Allah. Allah, kal kiyamotor maçor maze mastor Muhibullah sáb rahmatullahi alaihi jonnotor feiya banai, fosu banai fele nizor ahal iyalore barai loibolla toufik de Allah. Aijjar mojlisor maze ze hosa hosa goijje, ze hosa goijje, beggúnore nemul bodol ata forma Allah. Allah, aijjar mojlisore kobul gorí lo Allah. Hazirine mojlisor gunáre maf gorí de Allah. Allah, añára beggúnore nizor wotonot azadir sáte zai faribálla toufik de Allah. Allah, añárare kobor azab sára, jahannamor azabottú basai raikko Allah. Allah, añárare moribar somot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima corif fori fori duniyattú zaibolla toufik de Allah. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.